Horas marihita sa luhutna. Pangulani Huriata Gemi Kasih Karunia, Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, mengucapkan selamat beribadah kepada kita semua. Doa dan harapan kami, kita bertemu kembali di gereja ini dengan penuh sukacita dan damai sejahtera. Tuhat tama nama dongani hita sa luhutna. Mauliade. Tapuk kama perminggota di Manogoton, Jongjong mahita marede Yesus saingani. Yesus saingani, Uriam toto, sai barbariai, Idama, sai 00 do matani Jahoba tuakka nama kabiari ibana, akan nama kalunguton asini rohana, asa di palua tod di nasida sian hamatean, jala di pangulu nasida di haliaon. Mar hite goarni de bata ama, dot goarni anak na Yesus Kristus, dohot gor ni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Sai di pasaurhon madamena tu tod ditabi. Amin. Jongjong do pehita mangedehon nung ngatalu hamatean. Atopoti madosata nagodang itu adopan di debata rak martangi yang mahita. Ale amanami dari benua ginjang, nama nopahami sian holong ni roham, nama ngaramoti hami marhiti-hiti holong mi,
Jalan apa tuon hami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha. Perhato poto hami dona soahu alongi hami ho sian nasa roha. Todi pikiran dohot gugunami. Jala dongani pedang hu haolongi hami. Songop pakka holong ni Kristus di hami. Namian dongolum di bagasan tot dinami. Alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahonami. Hutulak hami do tot dim. Dang huradoti hami lomoni roham. IPC sama nasadu sanahula hami. Urubi mahami paturehon pangalahonami. Jalan di bagasan panugu-nugun ni tot dim mahami. Di sude ulaun nanaing ulaun nami tijuluanon. Asagabe patar di bagasan hami. Dohot di bagasan saluhut halak, hamuliaun ni panopayom, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangyang sangobas. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batoan di ari hagugutan. Jala ditadda doaka namar haposan tuibana. Atong di bagasan uduk dohot serep ni roha. Rak mangido mahita di tangiang alea manami. Alea manami na di benua gijang. Tapi norbadia maguarmu. Saya roma harajaun. Saya saat malam ni roham di benua tongaun songon na di benua gijang. Leon matohami sadarion hanguluan siapari. Saya samarusa nami songopane sanami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Undang hami togi hot tu pangujunan. Palua mahami siapa ngago. Ay horo na puna harajao. Dohot hagugun. Rodi hasangapun saliling nililing. Amin. Atani debata. Si jahaut tamar sorin manang responsoria dihita. Imana nienet sian buku ni bisi pesalmen Biddu 10 onom ayat sada rodi 10 sada pesalme 10 onom ayat sada rodi 10 sada marsori-sori mahita majaha rim mahita jongjong. Tairamoti ma'ahu ale debata ai marhabo satu hodo au. Niku do mandok Jehovah, hodo Tuhaku, dang adong hasonangaku dukoniho. Taringot tuakan abadia akan di tanoon, nasida do akan nasangap jala apalah hasudungan ni rohakku situtu. Godang do si taononi akan nahapugan. Paimbarhon debata, dang olo au mangusehon pelean nasida sian mudar. Jala subang doro aku mandok aka goar nasida. Jehovah do partaliaku dohot panginumaki hodo pasitong jabbarhu. Jadi tanona lunak do partaliaku tongon tahe naulu situtu do jambarhu. Puji-pujiokku majahoba namar talihon ahu dohot puaku palubba ahu borngin nai. Toktong do bahen Jehovah tunjoloku ay molo di siamuku ibana dang tagamon humordit au. Tongrak mahita. Alani lasmarohaku jalamarolupoluk todiku dagiku be sinok do maringan di bahen atong sangak ma di debata ama itai dehoma. Sangap madi ama anak nangkon di purbadi ape nahron sian mulana nang rodi sa
songjong dope hita, tahatidak kom maha tahapor seautai, songon hinatidak kon nedongata dilihat portibion rakmat dok mahita. Au porsea ide bata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tu mo palangit doh tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian sentuh badia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang, jala di tanum, dungi mulak mangulu di hari patuluhon. Naik ke surga lah hundul tu siamun di debata Jehova, amanai pargogo na suhaturusani, di sima ibana pamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu, dohot na mate. Au porsea, di tod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasahan dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot dagang ni halak na umate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Huddul mahamu. Hatani debata epistel patujolo ni jamitan anang bigiot tanon, imana dienet sian buku nasinura ni si Petrus, sada Petrus sada ayat tolu rodisia, tapai hut-hut ma di bagasan rohatta. Pinuji madebata amanitu hatta Yesus Kristus naung manubuhon hita pedua halihon sian gudang ni asi ni rohana marhite-hite hahehion ni Yesus Kristus sian akan amate asa marpakrimon na mangulu hita. Disiahon na manok tong naso marlidang naso malos nasinipan di benua gijang di hamu. Ay diramo tido hamu hinorhon ni gogo ni debata marhite-hite haporseaon asasaha tuhaluaon naungradi si papataron ditikki na parpudii. Ido dihalasson hamu nang pemarsak hamu satokin noaeng di bagasan ragam ni pangujunan molotung ikoni. Ainang jupang doha tuaon ni aporsiaun muna na adul umarga sian sere naso marnahan. Nang pediuji api bahen puji-pujian dohot hamuliaon, dohot hasangapon di hapapatar ni Yesus Kristus. Atik pe sodung di ida hamu ibana, di haholongi hamu do ibana, nahina porseaan muna, nang so di ida hamu ibana nuaing, gabe Maria iya do hamu, di bagasan halalas niroha, naso tarhatahon, jala na tongam. Gabe jalo muna do ujung ni haporseaun munai, ima haluaon ni toddi muna, olat ni do sahatna. Martua do halak na tumangihon hata ni dibata, jala na opiopsa. Amin. Tabige matikting na masa di huriatta di bagasan sa minggon. Titing buah-buah, akaruas ni huria na marulang tahun perkawinan tanggal 10 sia, rodi tanggal 25 April 2020, godangna dua keluarga. Akaruas ni huria na marulang tahun ari hatu tubuh tanggal 10 sia, saat tanggal 25 April 2020, godangna 10 sia halak.
Tongon tahe dengan bahasa dohot asini roha mengikuti hutau saleleng au mangolu. Jaladung mula kau masukok kuma bagas ni Jahoba saleleng ni lelengna. Pasal men 20 tolu ayat 6. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun. Gajang ma umur muna hipas jalagok las ni roha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus ma mamasu-masu hamu. Berita arsak ni roha. Nunga marujung ngolu inata tamerlan boru siregar. Manang nyonya HTM Huta Barat. Sektor Sekip Sei Agul. Ngoding na di hari Minggu tanggal 5 April 2020 di Medan. Alamat rumah duka Jalan Karya Rakyat nomor 20 Walu, Jalan Nunga di Boan Tudean di hari Senin tanggal 6 April 2020 di Pagar Sinondi Tarutung. Pangakon ma keluarga natinadikon inatai asa tumibu tarapul roha nasida. Martangiang hamalimon marede hita sia buku ede nomor 10 sada ayat sada rodi ayat 2. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan sorga, Bapa yang kami kenal, Bapa yang kami sembah, Bapa yang kami muliakan di dalam kehidupan kami. Kami datang menyerahkan seluruh kehidupan kami, khususnya Tuhan jemaat-Mu Gemi Kasih Karunia ini ke dalam tangan Tuhan. Dan sekaligus kami menyukuri atas semua kesehatan, berkat yang Tuhan berikan dalam hidup kami dalam 1 minggu ini, dan tidak kurang apapun. Bukan karena kami yang hebat, tapi Tuhan Yesus yang kami sembah itu hebat dan luar biasa. Pada saat ini juga Tuhan, kami mau menyerahkan yaitu seluruh negara bangsa kami Indonesia ini Tuhan. Khususnya kami mau serahkan Bapak Presiden, mulai dari aparat yang tertinggi sampai kepada yang terendah. Biarlah kiranya Tuhan berikan hikmat dan kebijaksanaan dan takut akan Tuhan kepada Bapak Presiden kami,
Bapak Menteri kami ya Bapak di sorga, supaya negara dan bangsa kami ini dapat dipimpin dengan takut akan Tuhan. Dan walaupun Bapak di sorga menghadapi virus corona pada saat ini sudah hampir 1 bulan lebih kami jalani ya Allah. Tetapi kami Tuhan menyukuri bahwa jemaat-Mu GEMI Kasih Karunia tidak ada yang sakit, tidak ada yang kurang sehat oleh karena virus corona itu ya Bapak di sorga. Tapi kami mau serahkan lagi untuk hari selanjutnya ya Tuhan. Biarlah kami tetap mengandalkan Engkau. Kemanapun jemaat-Mu GEMI Kasih Karunia ini berjalan atau pergi menuju tujuan mereka, Engkau pelihara mereka, jauhkan segala kuasa-kuasa kejahatan, kuasa virus yang mau menyerang kehidupan jemaat-Mu GEMI Kasih Karunia. Kami mau serahkan supaya Engkau menjaga, Engkau melindungi, Engkau memagari Allah. Bahwa Allah yang kami sembah adalah Allah yang luar biasa, yang mampu menjauhkan. Dan juga kami berdoa pada saat ini supaya virus corona ini Tuhan cepat selesai dari negara dan bangsa kami. Sehingga semua aktivitas kami Tuhan boleh berjalan kembali seperti biasanya ya Allah. Karena lewat virus corona ini Tuhan, banyak orang yang hilang pekerjaan, usaha tidak berjalan seperti biasanya ya Allah. Kami berdoa supaya tangan-Mu yang penuh dengan kuasa memberkati seluruh negara bangsa kami ini ya Tuhan. Supaya di dalam menjalani virus corona ini kami tidak takut, tapi kami tenang menyerahkan hidup kami. Bahwa penjaga kami ada Tuhan yang kami sembah, yaitu Yesus Kristus. Yang hilang pekerjaan ketika virus corona nanti selesai dan hilang dari negara dan bangsa kami ini Tuhan. Kami boleh bekerja, yang hilang pekerjaannya mendapat pekerjaan kembali yang baru, yang lebih baik lagi. Seperti yang sudah hari-hari yang mereka lalui ya Allah. Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan sorga, kami berdoa untuk jemaat-Mu yang kurang sehat, yang sakit pada saat ini Tuhan, yang tidak dapat bersama-sama dengan kami berkumpul oleh karena sakit penyakit mereka. Kami berdoa supaya keluarga, anak, suami atau istri ataupun cucu mereka sungguh-sungguh bertanggung jawab, sungguh-sungguh mengasihi mereka, menolong mereka, menjamah segala tubuh mereka sehingga Tuhan mereka sembuh di dalam nama Yesus Kristus. Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan sorga, kami juga berdoa untuk gereja Metodis wilayah 1 dan wilayah 2 yang dipimpin oleh Bapak Bishop Sabam Lumban Tobing, dan begitu juga Bapak Bishop Kristi Wilson Sinurat, para DS mulai dari distrik 1 sampai kepada distrik mission, para pendeta, guru Injil, majelis semuanya ya Bapak di sorga. Kami mau pertaruhkan ke dalam tangan Tuhan. Dan terlebih amat Tuhan, para seksi-seksi juga, mulai dari P2MI, PWMI, P3MI, sekolah minggu. Biarlah di dalam lawatan Tuhan, sehingga gereja Metodis ini berjalan dengan baik. Nama Tuhan dimuliakan, nama Tuhan dibesarkan. Dan lewat gereja Metodis juga ya Bapak di sorga, banyak jiwa-jiwa yang kami bawa kepada Tuhan untuk percaya. Dan ini adalah satu tanggung jawab kami sebagai orang yang percaya kepadamu. Tanda ucapan terima kasih bahwa Yesus Kristus sudah berkorban, sudah mati untuk kami. Engkau telah membayar kami dengan darah-Mu yang mahal. Tuhan, biarlah itu kami enggak dapat membalasnya dengan perbuatan kami, selain hanya iman dan percaya kami. Selain hanya kami dapat berdoa kepadamu supaya Engkau memberkati seluruh gereja-Mu, gereja Metodis Indonesia yang ada di Sumatera dan juga di Jawa. Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan sorga, kami juga berdoa untuk anak-anak jemaat-Mu yang sedang mencari pekerjaan, dan juga untuk jemaat-Mu yang merindukan anak di tengah-tengah keluarga mereka.
Tuhan, pekerjaan sangat kami butuhkan bagi anak-anak kami yang belum mendapat pekerjaan dan juga yang menang ujian CPNS. Biarlah kiranya Engkau juga memberkati mereka dan menolong mereka supaya pekerjaan itu dapat dimiliki dan dihargai, bahwa itu adalah pemberian Tuhan untuk seluruh jemaat-Mu GMI Kasih Karunia, untuk anak-anak kami semuanya. Kami berdoa juga untuk anak-anak jemaat-Mu Tuhan yang merindukan anak dan keturunan. Bapa di sorga, kami percaya Engkau mampu melakukan perkara yang besar. Engkau mampu menjamah, membukakan kandungan setiap ibu. Terlebih amat ya Bapa di sorga, jemaat-Mu Kasih Karunia ini, Elsa Riani Sitorus juga ya Tuhan. Engkau hadirkan seorang anak laki-laki ataupun perempuan di tengah-tengah keluarga hela kami, yaitu si Mare-Mare. Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan sorga, kami juga berdoa yaitu untuk seluruh jemaat-Mu yang lansia, usia lanjut, kami pertaruhkan juga ke dalam tangan Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan pimpin dan pelihara mereka. Kami percaya Engkau cukupkan segala kebutuhan mereka Tuhan, bahwa tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk memberkati semua anak-anak mereka, sehingga lewat anak-anak mereka cinta kasih mereka kepada orang tua sebagai pemberian ucapan terima kasih, mereka dapat merawat dan juga mencukupkan semua apa yang mereka perlukan. Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan sorga, kami berdoa juga ya Tuhan untuk rencana gereja-Mu walaupun menghadapi yaitu virus corona ya Bapa, tapi kami percaya tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk memberkati jemaat-Mu. Tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk memberkati semua rencana, supaya rencana gereja-Mu ke depan berjalan dengan baik. Baik itu rencana kami akan mengadakan konferensi resort dan juga konferensi distrik. Biarlah kiranya Tuhan memberkati Bapak DS, Tuhan memberkati semua para pendeta, berikan hikmat dan kebijaksanaan dan kesehatan. Khususnya kami berdoa untuk majelis gereja-Mu di jemaat-Mu GMI Kasih Karunia ini Tuhan. Biarlah kiranya Engkau memberkati seluruh rencana mereka, keluarga mereka, anak-anak mereka dalam lindungan Tuhan dan pemeliharaan Tuhan. Walaupun Tuhan jauh daripada kami tidak dapat melihat mereka, tapi roh Tuhan menjaga, memelihara mereka ya Allah, supaya mereka boleh hati-hati, supaya mereka dapat melakukan yang terbaik untuk berdiam dan juga berdoa, menyerahkan hidup mereka ke dalam tangan Tuhan. Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan surga, sebentar lagi kami juga akan mendengar firman-Mu. Berkati pendeta Tamri yang akan menyampaikan firman Tuhan, supaya firman Tuhan dapat sampai ke seluruh rumah jemaat-Mu ya Allah, dengan hikmat yang datangnya daripada Tuhan, dengan tidak terbatasnya yaitu kuasa-kuasa apapun Tuhan yang mau menjauhkan iman dan kepercayaan jemaat-Mu daripada iman dan kepercayaan mereka. Kami mau patahkan kuasanya dalam nama Yesus. Pelihara dan jaga ya Tuhan. Ampunkan semua dosa dan pelanggaran kami. Karena kami tahu ya Allah, bahwa kami adalah manusia yang tidak sempurna, tapi Tuhan menyempurnakan semua dosa dan pelanggaran kami, sehingga kami layak di hadapan-Mu. Terpuji Engkau. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dapara de marohata, lao pasahat peliata,
Dituktuhi debatado pituni rohatta marhiti hatana songonon didok. Lehon hamuma di Jahoba hamuliaon ni guarna. Buan hamuma si lehon-lehon dungi Roma hamu tuadopanna. Marsoba mahamu tu Jahoba marpakean namar hadohoan. Mareddehita laos pasahat pilihan, saita puji debatatta. Hita jongjong tapasahak mapeliat taon rak mangedehon hita sai pasu-pasu o Tuhan. Sai pasu-pasu o Tuhan, na pinelehon tu jolong, asal dipakai Udul mahamu. Lau manomu-nomu hantani dewata, jamita dihita di bagasan minggon, tatomu-tomu mamar hite-hite edde, hatua ondo lasni rohado. Magodohita,
kuasa darohata martangia kita. Damina sumuruk siya debata mangaraduti mangarajai ate-ate do pikirata. Majalo hasitongan ni debata di bagasan tikion. Makuling masuarami Tuhami ali Tuhan. Ay ido nagabi bohal di partodion nami di ngulu nami. Mardame hami tumangihok katami. Ay ido hagiotmo di ngulu nami. Di bagasat todimi. Utangihok kami baga-bagamon. Di bagasak kolong mi. Madok mauliate hami. Namate humoko pami. Amin. Kuria ni debata nagabe pangajario dihita di bagasa tikion ima sia surat ni si Yohanes bidu 20 ayat 10 sia sahat tutulu pulu sada. Taparrohahon Bibil manang nal kitab Taganub rupita majaha hatani Tuhanon di bagasan todi ni debata. Jadi dungbot ari di hari perjolo dung salpu ari sabat dinauk sordak akapitu ni inganan niak kasisiani ala ni biar ni rohana sida mida akka Yahudi Roma Yesus jongjong tutonga-tonga nasida jadi didokma tu nasida damema dihamu. Jadi dung didok songoni dipatuduhom matanganna dohot adorana tu nasida gabelasma rohania kasisiani ala naung dida nasida Tuhani. Dungi diulahi Yesus mamadok tunasida. Dame madihamu. Songo sinuru niya mayaw. Suruoku hamu. Jadi dung didok songo ni mangobus maibana dopak nasida. Huhu madidok. Jalo hamuma todi perbadia. Mulu di sesahamu dosa ni manangise. Nauk sesamai. Mulu di pahot hamu dosa ni manangise. Hot doi. Alay yang gosi Thomas. Sadasian na 12 na marguar liduat dang rap dohot nasida dinaro Yesusi gabe didok akadongan na siseam matuibana nunga huidahami Tuhani alai dia lusima nasida naso tupa porsea au molo suhuida di tanganna bogas nilabangi laos di jama jari-jariku bogas nilabangi jala ia so di jama tangaku adoranai duk salpu walu borngin punguma musia kasisiani di bagasan rap dohot si Thomas dungi Roma Yesus dinasorda kia kapitu jongjok tutonga-tonga nasida di dokma damema dihamu dungi di dokma tu si Thomas buat tuau jari-jarimi jala ida matangaku surdukom matangami majama adoraku unang ganggu roham sai porsea mahu gabenin nasi Thomas mamangalusi bana
Tuhaku jala debataku. Jadi do Yesus matu ibana. Ala di ida hoau ubain nagabi porseaho. Mertua maakana porsea atik peso di ida. Godang dopetada akana asing na pinatupa ni Jesus di jolo ni akasisiana akana soni surat di bukuon. Alai ubahen na sinurat akaon asa prosea hamu. Yesus do Kristus anak ni debata jala asa hamu akana porseai dapotan hanguluan marhite-hite goarna. Amen. Puria ni Tuhan sasitongna napapatarhon ari haheheon ari Paskah tusisian na ujui Yesus sendiri do. Jala macai porlu pangatusio dihita sing sesungguhnya na berperan di ulaon Paskai asalam dihilala akasisean Yesus sendiri do. Uriani Tuhan buado sasitong na cara ni Yesus lau papatarhon baritai taparrohahon tarataratai ulakon ayat 10 sia 1 ayat 20. Na perjulu Puriani debata Roh Yesus manaruhon dame nasiani mana. Dame madihamu. Marlapatam may Paskah hape manaruho dame do. Paskah hape papatarho dame do. Paskah hape mabuat dame do. Paskah hape makangoluho dame do. Ala nautalu hamatean, ala nautalu dosa, ala nautalu hosom, ala nautalu elat niroha, sudena margoar dosa. Nunga dipatalu haheheoni. Sudah kana mabuan haruduton nunga dipatalu haheheoni. Nunga dipatalu Paskah talu biar ni roha siseana ujui alani biar ni roha ni nasida merpungu nasida di bagas joro na disordak pituna alai gabe boy nasida jong digijang ni situasi jong digijang ni keadaan ujui boha biar ni nasida muki boy do hilalaot tay hurian ni Tuhan seandaina hitape ra adong di posisi ujui sarupa do hita do nasida dilelei biar ni roha sisiana uji mabiar di pamate halat Yahudi songon na niulahon ni nasida tu Yesus uji atik petiki sisiana mapar alai justru Paskai di bayi Yesus madapoton nasida patuduho tangan patuduhon adora bukti sasitongna
adong do Paskah. Jalahatan Tuhan madok di ayat 20. Lasma rohani akasisiana ujui dung dihilala nasida. Dung dibereng nasida Jesusi. Dung dibereng nasida dorana. Dung dibereng nasida tanganna. Duk sahat tu nasida paskai. Dung dihanguluhon nasida. Adong las niroha. Uriani Tuhan. Perlu si tutu dihita. Nunga boy tapatalu hal-hal nama baik ngoluta dang sahat. Maka ngoluhon dame songon na ditaruhon ni Yesus tu sisianna ujui. Nunga boy hita jongjong digijang ni naso makorhon las niroha. Nunga boy sahat tahilala tungoluta. Hanguluon ni paskai. Nunga boy hita dingoluta pataluhon. Hagiot ni dosa. Paskah mabuak kita mardame dohot debata. Jala perbuena mardame dohot dongan jolma. Napaduahon hurian ni Tuhan. Dipakai Yesus paskai pasahaton hagiot ni rohana tu sisean. Ayat 22. Jadi dung didok songoni mangobus maibana dopak nasida huhut madidok jalohamuma toddi perbadia. Uria ni debata paskai di bayi Yesus pasahaton misina. Songo sinurun yamai suruoku mahamu gabe diobusi manasida di bagasan todi. Namarlapatam mai sesungguhna adong huaso na paltak. Adong huaso na tongam. Adong huaso na marsahala tu sisiana dileho di pasahat. Asaboy sisiana maberitahon Injil tu manusia. Termasuk mai taringot tu dosa naung disesa ni Yesus na niula ni debata di ibana. Jadi sasitongna adong do huaso niak kasisiana lao paingoton lao mamicang akajolma na surade rohana majalo hasesean majalo ahana niula ni debata di Yesus tiki dipersilakko ni mana dihau pinursilang. Urian ni Tuhan boy doi daota diulaon ni si apostel. Bidu 5 ayat 3 110 saja. Taringot tu Ananias dohot Sapira. Di bagasa kuaso ni debata Petrus mamicang Ananias dohot Sapira. Tiki margabus nasida tu debata. Jala tung masay takas do huasoi dingolu ni si Petrus. Patardo perbuena pitormate Ananias do Sapira ala margabus nasida tutod dini
debata. Napatuluhon hurian ni Tuhan. Pengalaman ni si Thomas taringot tu Paskah. Ayat 24 1:31. Adorak so dialami si Thomas Paskah. Na so tupa porsea au yang gosuhuida di tanganna bogas nilabangi. Alai dung didapoto Yesus ibana jala dipatudu Yesus tu ibana pinangidonai. Alus ni si Thomas, Tuhaku jala dibataku. Marlapatan may hurian ni Tuhan. Adorak so dihilala si Thomas dope Paskah uji. Adorak so dihangoluhon ni mana dope lapatan ni haheheon ni Yesus uji. Dak porsea ibana. Alai dung dihangoluhon ibana. Saha maibana tu Paskah. Adong na dipadinggan di partot dionna Tuhaku jala debataku. Hurian ni Tuhan di pasikop Yesus do hibul sude tuhita. Nakpe so parsidohot hita doho sisianna uji. Mamereng Yesus nahehe. Alai hak tado lau porsea. Tong do hita dapot jabar. Molotuk pedak taida adorana. Molotuk pedak taida lubang dipaku di tangan. Didok Yesus do mertua maakana porsea atik pe sodi ida. Heber 10 ayat 1. Alai anggoha porseaoni pos ni roha doi diaka sihirimon jala pamotoanna do totu taringot tu naso ni idana. Hurian ni Tuhan buado hita makanguluhon paskai sesungguhna. Marulang-ulang tarayahon. Marsoring-soring tajahahon. Marulang-ulang tabege hataon. Adong do tahilala dipadinggan ngoluta dukehe Yesus. Paskah bukti naung monang Yesus. Dalu hamatea. Dalu dosa. Dalu sude na mangganggu las ni roh. Sasitong na jolma na uksahat dingoluna Paskah. Ikon hangoluhonon na niyan dame ni debata. Dibaga sa todi marperbue may mardame dohot jolma. Jolma na makanguluhon Paskah. Ikot dohonon na niyan Tuhaku jala debataku. Jolma na makanguluhon Paskah. Porsea may nakpe dang dohot mamereng. Amen. Martangyak kita. Mauliate Tuhan di pangajariyomu ipaingot to kami di ngulu nami. Namacay arga sa liling nililing na. Di baga sa tod di mihu pangidohami tuho. Perbadiay mahami mangulahon
nahubar tulomo ni roham. Di bagasat to di mimahami mergugu, makatidakon haheheomi dingolo nami. Mauliate Tuhan, di bagasat Yesus Kristus, martangia kami tujulo. Amin. Urian ni Tuhan, rimah hita jongjong, Heber bidu 10 sada ayat sada, alai yang goha porsiauni pos ni roha doi dia kasih rimon jala pamotoan na tutu taringot tu naso ni idana. Amin. Terpuji de batatai. Terpuji de batatai, tanakna Yesus nang toni porbadi api, merasa ngapun sesudi. Tajalo mapasu-pasu siya di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Isodakot Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Di pasaur hom madamena tutod di munaganup. Sadarion sugot rodi saliling ngililing na. Amin. Oras mahita, salam sehat untuk kita semuanya. Amin.